น้องสกอร์เนี่ยเนี่ยพรุ่งสาวนาราประเทศนั้นกรมปรึกษาบาลองค์การสัมพันธ์บัตรขมายอเมริกันผู้ CIA Cambodia-America Alliance นี่โกนน้องบ่យើងចង់ធ្វើអីគោលបំណងរបស់យើងចង់ជួយប្រទេសកម្ពុជាតាមរយៈសភាអាមេរិកហើយបំណែកកាលពីឆ្នាំ1970អស់លោកដឹងហើយរដ្ឋាភិបាលលោក Nixon បានឲ្យខ្មែរ365លានមកដល់សភាណាតើសភាគេឲ្យទេថាសភាគេកាត់បាត់យើងអស់លុយនេះទាំងហើយសាធារណរដ្ឋអត់មានក្របហើយហើយនឹងហើយធ្វើឲ្យចាញ់ម៉ៃខោទី1យើងធ្វើបាតកម្មប្រឆាំងជាមួយនឹងហ៊ុនសែនកាលគាត់មកនយោបាយយើងយកញ៉ាត់ទៅឡើងទៅ UN ថាសូមឲ្យជួយយើងផងហ៊ុនសែនលោកសិទ្ធិសញ្ញាប៉ារីសឆ្នាំ1991និយាយហូរហែអស់លោកដឹងទាំងអស់គ្នាយ៉ាងបាច់និយាយ UN គេប្រាប់យើងថាម៉េច I'm sorry UN don't have no truth UN don't have no money ដូច្នេះហើយបានជាគេសូមឲ្យយើងទៅរកបងធំមានប្រមាណបងធំមាន5តើយើងទៅយកបងធំចិនកើតទេយើងយកបងធំរុស្ស៊ីកើតទេបារាំងអង់គ្លេសសិទ្ធិប្រទេសទូទៅដូច្នេះហើយបានជារឿងយើងយកអាមេរិកបានជាយើងថយក្រោយវិញយើងបង្កើតអង្គការសម្ព័ន្ធមិត្តខ្មែរអាមេរិកក្នុងគោលបំណងនឹងឯងក្នុងគោលបំណងយើងត្រូវតែមានបងធំមួយជួយបាក់អប់យើងហើយ exam ដែលយើងប្រើពីលើមុនគឺថាសភាជាអ្នកសម្រេចមិនមែនប្រធានាធិបតីយើងអ្នកសម្រេចដូច្នេះហើយបានជាអង្គការសម្ព័ន្ធមិត្តខ្មែរអាមេរិកយើងខំជួយតំណាងរាស្ត្រទាំងអស់ឲ្យជួយជាប់ឆ្នោតតើយើងធ្វើ mission របស់យើងស្អី mission របស់យើង Cambodia is a strong and trusted ally of the United States reinforced by freedom, stability and economic opportunity for both countries កម្ពុជាជាសម្ព័ន្ធមិត្តដ៏រឹងមាំនឹងទុកចិត្តបានរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដែលរឹតចំណងដោយសេរីភាពស្ថិរភាពនិងឱកាសសេដ្ឋកិច្ចសម្រាប់ប្រទេសទាំងពីរតើយើងធ្វើបានអីខ្លះអានេះដែលលោកកហ្វាគាត់និយាយមិញខ្ញុំថាកុំឲ្យនិយាយចាំខ្ញុំឆ្លើយជំនួសពីព្រោះខ្ញុំដឹងថាគាត់ចង់និយាយពីរឿងអីគាត់និយាយតែប្រហែលហ្នឹងវាជាទ្រឹស្ដីគេថាលោកកហ្វាហ្នឹងនិយាយជាទ្រឹស្ដីមិនខុសទេខ្ញុំជាវិស្វករខ្ញុំនឹងយកទ្រឹស្ដីទាំងអស់ហ្នឹងខ្ញុំបង្ហាញអស់លោកជា action it's a result okay I'm gonna do it I'm gonna tell you how to do it and you're gonna listen good young man because he have gray hair I have black hair I have gray hair he's younger than me right I'm white okay I agree okay តើយើងបានធ្វើអីខ្លះយើងបានជួយតំណាងរាស្ត្របោះឆ្នោតជាប់អស់លោកប្រហែលជាមិនដឹងទេនៅរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ា Cambodia-America Alliance គ្នាច្រើនប្រហែលជា300នាក់ member របស់យើងហើយខ្ញុំសូមអស់លោកទាំងអស់គ្នានឹងចូលជួយសមាជិកអង្គការសម្ព័ន្ធមិត្តខ្មែរអាមេរិកដើម្បីទៅជួយតំណាងរាស្ត្រនៅរដ្ឋរបស់អស់លោកនឹងឲ្យបោះឆ្នោតធ្វើអីយើងមានបានបង្កើត Congressional Cambodia Caucus ដែលមិនដែលមានទេមិនដែលមានពីដើមមកគឺជាក្រុមអ្នកតំណាងរាស្ត្រដែលគិតពីប្រយោជន៍ប្រទេសកម្ពុជាឥឡូវនេះយើងមានតំណាងរាស្ត្រច្រើនតែ6នាក់ទេដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមអស់លោកចូលសមាជិកអង្គការសម្ព័ន្ធមិត្តខ្មែរអាមេរិកដើម្បីទៅជួយតំណាងរាស្ត្រអស់លោកឲ្យបោះឆ្នោតហើយឲ្យចូលជាសមាជិក Caucus នេះទេអូខេអានេះជា action មិនគាត់នឹងគិតទេ do it okay you do it ហើយខ្ញុំនឹងបញ្យល់ who are you okay ដូច្នេះហើយតើយើងបានធ្វើអីខ្លះយើងបានជំរាបហើយយើងបានបង្កើត Caucus យើងបានធ្វើsend to the Veteran Association, send to everybody that help
to generate House Resolution 723 ដែលឲ្យមានបោះឆ្នោតសេរីយុត្តិធម៌នៅប្រទេសកម្ពុជា Okay, what will CWA do? យើងបានសុំ proposal ឲ្យបង្កើតអានេះ do again មិនមែនគ្រាន់តែគិតទេ do again we already proposed PPA Paris Peace Agreement មានប្រទេស 22 how can you gather 22 countries ប្រទេសហ្នឹងវាច្រើនពេកចឹងបានខ្ញុំថាទោះវែងកម្រិតឆ្នាំវែងកាត់វាខ្លីយើងសូមឲ្យគេបង្កើតមួយគេហៅថា Cambodia Contact Group មានប្រទេស 6 យើងយកតែខ្លឹមបានអាមេរិកអង់គ្លេសបារាំងឥណ្ឌូនេស៊ីជប៉ុនអូស្ត្រាលីបើមានប្រទេស 6 នឹងធ្វើការអានេះយើងធ្វើដល់មកកើតហើយបើអាមេរិកអ្នកដឹកនាំអានឹងមុខតែចេញបើថាមិនចឹងទេនៅតែមិនចេញហើយប្រទេស 6 នឹងយើងចង់ធ្វើអីដើម្បីយើងសូមឲ្យមាន free and fair election គេពុនបានធ្វើ registration ហើយ fair enough not really fair but fair enough ក៏សឹកនេះខ្វះអីទៀតនៅខ្វះយើងសូមឲ្យមានscanning machine ពីព្រោះឥឡូវបោះឆ្នោតបត់យកទៅគេបន្លំបានដូច្នេះហើយបើមាន scanning machine នេះគេហៅ technical assistant and legal assistant នេះសូម2បន្ថែមពីលើនោះទៀត free fair election យើងសូមបន្ថែម2នោះទៀតទី1 technical assistant and legal assistant technical assistant ដូចជាសូមឲ្យមាន scanning machine សម្រាប់ការបោះឆ្នោតនឹងដាក់បោះឆ្នោតទៅវាចូលម្ដងគេអាចបន្លំបានដល់ងាយនៅបន្លំបានប៉ុន្តែបន្លំបានមិនសូវងាយដូចពីដើមពេកអូខេមួយទៀតធ្វើអីមួយទៀតសូមឲ្យមាន international observer ទៅច្រើនពីព្រោះអីបើខ្មែរឃើញ international observer ទៅច្រើនខ្មែរនឹងទៅបោះឆ្នោតច្រើនពីព្រោះអីហ៊ុនសែនសម្លុតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយតែមិនបោះឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសង្គ្រាមហើយតែបោះឲ្យអញឈប់ធ្វើការអីសពគ្រប់អាហ្នឹងអាចជាសម្លុតការដែលគេសម្លុតដូច្នេះហើយ international observer ហ្នឹងអាចនឹងជួយកាត់បន្ថយឲ្យរឿងសម្លុតហ្នឹងហើយ lawyer legal assistant lawyer នឹងអាចជួយអីគេមានមធ្យោបាយពីព្រោះគេជា lawyer គេដឹងប្រទេសដែលប្រើលទ្ធិផ្ដាច់ការហ្នឹងវាច្រើនគេអាចនឹងតម្រូវពួកនេះគេមានច្បាប់សម្រាប់តម្រូវដូច្នេះយើងត្រូវការ lawyer ហើយយើងសូមឲ្យ guarantee peaceful transfer of power ពីព្រោះខ្ញុំនិយាយមិញហើយហ៊ុនសែនថាតែឯងតំបោះឆ្នោតឯងសង្គ្រាមដូច្នេះត្រូវឲ្យមាន peaceful transfer power ដូច្នេះហើយនឹងមិនថែមមួយទៀតក្រោយពីបោះឆ្នោតហើយឲ្យមាន peace talk ទៅទៀតខ្ញុំក្នុងសំណួរដែលយើងសួរនៅក្នុងsummit នេះយើងថា building a stronger overseas Khmer community and lasting independence and peace in Cambodia អូខេឥឡូវខ្ញុំចូលមកដោះស្រាយបញ្ហានេះជួយដល់លោកប៉ុន្តែមុននឹងខ្ញុំដោះស្រាយបញ្ហាខ្ញុំជូន theory 2 theory 1គេថា life doesn't get better by chance it will be better by change តែលោកក៏បាននិយាយហើយខ្ញុំគ្រាន់តែយក theory របស់គាត់នឹងបង្ហាញជា action the real thing that will happen Fukushima ចុះជប៉ុនក្រោយពី tsunami មកវាយខ្ទេច Fukushima មានហាងធ្វើ confection មួយគ្នាលក់អត់ដាច់ពីព្រោះអីអ្នកដទៃទៀតភ័យខ្លានឹង radioactive អីចឹងចំដួលហាងនឹងចំដួលប៉ុន្តែគេដូរគេយកមកគិតដែលខ្ញុំនិយាយមិញហ្នឹង life get better by change ដូច្នេះហើយគេយកមកបដូរគេបដូររបៀបធ្វើនំហ្នឹងដែលនំចាស់ហ្នឹងគេធ្វើទៅជានំរបៀបថ្មីមនុស្សចាស់ទិញឡើងវិញ that is happen because they change អូខេហើយខ្ញុំចង់និយាយដែលខ្ញុំយករឿងហ្នឹងមកនិយាយពីព្រោះខ្ញុំនិយាយចំពោះអស់លោកដែលអង្គុយក្នុងកន្លែងហ្នឹងដែរដូចគ្នាដែរអូខេខ្ញុំចង់និយាយរឿងហ្នឹង
រឿងមួយទៀតរឿងធម្មនេះដែលអស់លោកកាហ្វាមានប្រសាសន៍មិនទេធម្មគឺជីសេះសកណ្ដាលព្រឹងព្រៃព្រៃធម្មមកពីពាក្យអីធម្មមកពីថាធម៌គឺអំពើល្អធម្មគឺអ្នកប្រព្រឹត្តអំពើល្អបុណ្យជាអំពើល្អអ្នកធ្វើបុណ្យជាអ្នកប្រព្រឹត្តអំពើជាអ្នកមានបុណ្យដូច្នេះអ្នកមានបុណ្យជាធម្មជាអ្នកធ្វើអំពើល្អសេះសជាអីសេះសអំណាចសេះសជាតំណាងភាពល្អ cleanliness ស្អាតស្អំដូច្នេះហើយដាវជាអំណាចអ្នកគ្រប់គ្រងផ្លេកគឺជាប្រាជ្ញា intelligent so the leader that use intelligence to lead through the democratic system ដូច្នេះហើយធម្មគឺពពួកក្រុមអ្នកដឹកនាំប្រកបដោយធម៌ស្អាតស្អំស្រឡាញ់គោរពលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគោរពសិទ្ធិមនុស្សការពារប្រទេសគឺខ្មែរអ្នកស្នេហាជាតិអស់គ្នានេះឯងគឺលោកលោកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃជាធម្មកុំបាក់ទៅចាំអ្នកណាមកវិញទៀតលោកកាហ្វាគាត់បាននិយាយហើយ he agreed with me at the end of his talk he agreed that so thank you for only take the word out of my mouth ដូច្នេះធម្មគឺយើងទាំងអស់គ្នាហើយកុំចាំអ្នកណាទៀតឥឡូវខ្ញុំចូលមកខ្ញុំបង្ហាញរឿងអានេះបានជាខ្ញុំបង្ហូរមក solution របស់ខ្ញុំយ៉ាងដូចម្ដេច solution របស់ខ្ញុំដើម្បីធ្វើឲ្យ OKS នេះខ្លាំងយើងត្រូវធ្វើនឹងដែលលោកកាហ្វាសួរដែរចប់ពីនឹងទៅយើងធ្វើអីអូខេយើងត្រូវធ្វើបើវាមានស៊ុយសេឧបមាទៅស៊ុយសេ10សិទ្ធិមនុស្សស្អីខ្ញុំក៏មិនដឹងដែរច្រើនណាស់រាប់ទៅអស់ទៅហើយមានសមាគមមានប្រមាណសមាគមវាមាន10 20ចឹងទៅខាងវេទរងខាងអ្នកធ្វើបុណ្យ culture បាទយើងត្រូវភ្លេចថាយើងស៊ុយសេអីស៊ុយសេពីរឿង culture អត់មកតែអញ្ចឹងចា culture CCD គេធ្វើរឿង culture ដូច្នេះសូមឲ្យ CCD អ្នកលេងទៅ organisation ដទៃទៀតជាអ្នក follow ជាអ្នកតាមជួយពីក្រោយនិយាយពីរឿង international relation CWA ធ្វើរឿងហ្នឹងដូច្នេះ CWA អ្នក lead everybody else will follow that is the theory okay that's very simple that យើងត្រូវធ្វើឧបមាថា human rights border healthcare education business and trade youth social issue whatever those many things they have many organizations who gonna take the lead the rest gonna follow okay I close the first chapter the first part of the talk now I'm going to the second part before I go to the second part I would like you to see 2 short clips. I just inspire what you try to do. Could you click, please?ខ្ញុំចង់បង្ហាញអស់លោកក្នុងវីដេអូនេះរឿងដែលកើតពីដើមមករឿងកាលអង្គរហ្នឹងគេថាស្ដេចអង្គរហ្នឹងគេធ្វើរឿង hydraulic ហ្នឹងប្រកែដូច្នេះហើយបានស្រុកហ្នឹងខ្លាំងមានអំណាចប៉ុន្តែចុងក្រោយទៅគេមើលឃើញថាវាខ្វះទឹកដោយសារប្រការណាមួយបានជាអង្គរហ្នឹងខ្វះទឹកបានជាយើងសាក់សៀមសាក់យើងនៅឆ្នាំ1000ប្រមាណ300ប្រមាណអូខេខ្ញុំគាត់នៅយកនេះជា witness ដើម្បីអស់លោកមើលឃើញហើយវីដេអូមួយទៀតខ្ញុំចង់ inspire អស់លោកហើយខ្ញុំនឹងនិយាយពី solution ដែលខ្ញុំនឹងធ្វើជូនអស់លោក Simon believes these sacred linga carvings are older than the temple of Angkor Wat. Lingas are a symbol of fertility, which gave spiritual significance and luck
to the water, which would then give greater benefit to the people of the city of Angkor, which was developing in the lands below. Simon's theory is that the Khmer chose a lowland site for their showcase temple because this very special source of water flowed into it. And archaeologists have discovered further clues to the Khmer fixation with water, hidden deep inside the temple itself. Angkor Wat is a showcase of water engineering. The roof tiles slope steeply down, so rainwater runs off quickly. And the sandstone walls hide an elaborate drainage system. Dozens of holes and tunnels, carved right into the fabric of the temple. Rain falling on the statue of Vishnu was turned into holy water, then flowed outside for worshippers to wash with. But why was water so central to the Khmer state of mind? Engineer Chhang believes a clue can be found in an ancient Khmer style of housing, designed to deal with floods during the monsoon season. The landscape in that area is completely different during dry season and wet season because the water level change. In dry season, it's a normal land, but in rainy season, it's completely look like you are in the ocean. The ancient Khmer faced an incredible challenge: to feed their growing population in the face of such wildly variable water levels. But by placing the control of water at the forefront of their civilization, they were able to create the perfect conditions for growing their most important staple crop all year round. It's really important for the Khmer people to have rice. Without rice, they cannot survive. To grow rice, the Khmer needed at least 2 inches of water in their paddy fields at all times. To achieve it, they dug vast reservoirs. The largest of these is called the Western Barre, and is still in use today. During the monsoon, this mighty reservoir fills with water. And in periods of drought, farmers open giant sluice gates to divert the water to their fields. The network of canals in use today represents just a small fraction of the Khmer's ingenious irrigation system. Just north of Angkor, the Khmer diverted the Puak River into the Siem Reap Canal, which fed the vast Barres. They dug a network of canals and irrigation channels to carry people and goods across the mega metropolis. And crucially, to supply water to the paddy fields, leading to an explosion in rice production. Most parts of the country had just one annual harvest, but the innovative farmers around Angkor Wat could look forward to multiple crops. In the Western Horizon area, even today, we can have 3 times of the rice production per year. Once again, the Khmer had tamed the elements and turned the tyranny of the monsoon to their advantage. Ingenious engineering meant they could feed the vast population needed to support the expansion of their empire. For centuries, the Khmer emperors enjoyed unrivaled power, but nothing lasts forever. 600 years ago, the temples appeared to have been suddenly abandoned, and the city that surrounded them left to ruin. What went wrong? Tuesday, explore the Sphinx. The great Khmer king, Suryavarman II, built Angkor Wat as a symbol of his godlike status. With its magnificent lotus towers and carvings of Hindu goddesses, the temple was a recreation of heaven on earth. 900
years later, it remains the spiritual center of Cambodia. The temple was, when it was built, and remains to this day, absolutely the heart of the Khmer people. Every Cambodian anywhere in the world will dream of visiting this place once in their life. Today, Buddhist monks use the temple as a retreat. They come here to worship and meditate. But the vast city that once surrounded Angkor Wat has vanished. What caused this mighty empire to suddenly collapse? Simon Warwick is on the Siem Reap River, just north of Angkor, looking for clues to the downfall of the empire. He believes an attack by a foreign power is the most likely answer. But how could these invaders have overcome the fearsome Angkorian army? If you imagine an empire the size of the ancient Angkorians, which stretched all the way across Southeast Asia, there must have been more factors in play. Simon suspects that an environmental catastrophe could have weakened the resources of the Khmer army. Today, he's searching for evidence to prove his theory. This bridge here, it's made of lots of pieces of temple. You can see this is where I want you to see. So it must be from the late Angkorian period. But the clue to what happened is not so much in the pieces of the superstructure, but where its feet are. Simon thinks the position of this bridge holds the key to the mysterious collapse of the Khmer Empire. The feet clearly lie on the bottom of the river as it was in the Angkorian time. The bottom of the river today is where I just climbed up from. So there's been a dramatic change between the late Angkorian period and today. The riverbed has dropped by around 15 feet. This clearly shows that something has failed. Could be a change due to the erosion of the rivers, a failure in the water systems. The Siem Reap River was a crucial source of water for irrigation, and the Khmer went to great lengths to manage it. The water was held in position by their dramatic control of their city. So they were holding things up with sluices, with dams, and everything was under control. But over time, erosion wore away the riverbeds, and the water levels dropped. The Khmer farmers struggled to divert the precious water to their fields. The failing irrigation system triggered food shortages and weakened the kingdom. The Khmer were no longer strong enough to defend themselves. Finally, the Siamese kingdom of Ayutthaya laid siege to Angkor in 1431 and brought down the city. The great Khmer Empire and its magnificent temples were lost to the jungle.